Tei tabuk je sini ozo mara tongnai rok jara leaders tongnai rok borno tui sung kuno dissatisfy omo hani kok buya piaba sana thangke omo to just general kaisa boro rok ni musungmani se nengke sung kha khayo tabuk jese khlai tongo obon slai bara kebo ni area rok nogo local borok leaders yani jartei problem haimani rok sung khnao hain bagai sini am sai rok bo mo hai tang thung hain bagai no sung future ro ba phainai je election mo hai rok situation rok sini am sai rok bo phaya tui hain bagai local borok tai kaham soi borok kubui borok neat and clean borok naimani amosik aw amo thajingo saipe kya oro sung kuno particular party no tui kok saya je kuno party ni borok konung thung piaba sung je borok nor holayo a borok rok no sung omo hai kisa nai no rohor kangke sini borok rok ni hamkrayeng nai hambai an bumongke sekang deborma sana thangke to ang khoroksa artist khoroksa rosamnai khoroksa musician tei most importantly ang khoroksa am joini voter ang keto a forum ni kono daito mane krui ba manja krui ang just general khoroksa sadharon voter o area ni am joini angke voter hisabe ang once go omoman bo kaisa muchungmani te omon kaisa odikar je ang bo khoroksa kaham leader manthung khoroksa kaham neta manthung ba khoroksa kaham jona protinidhi manthung abo ani right ni ang once go hain bagai ang otini meeting o manja phaya